Creo que está corriendo un poquito rich. Usualmente lo tengo en 14.7, 14.9. Y cuando le doy gas, no pasa la revolución de 1500 o 2000. Ahí está, hasta ahí llega. Ahorita tengo un pinche problema de que pues a lo mejor creo que viene siendo un misfire. It's running a little rich. At idle lo tengo en 12.2, 12.3. El idle air control ya lo chequeé bien. Los sensores están jalando machine. The wiring, no creo que sea el wiring tampoco. Tenemos un wiring machine, tuck-in wire. Pero de repente un coil, una bobina, pero no creo que ese sea el pinche problema. That's it? Yes, sir. Appreciate it, bro. Thank you. Vamos a ver si este coil pack que viene siendo Master Pro, pinche marca es pedorra, pero pues fuck you. Esta no tengo de no. Let me check on this thing. Pinche carro. El día de San Valentín me está dando